goncingan, di tetamanan, sinah liu ada tamu lilingan. Jangan ke mana-mana. Nonton terus Dewata Bali Channel. Jangan lupa like, comment, and subscribe. See you next video. Dari vlogger. Yeay. Selamat tuh. Ini 700. Becikang ia sing bani makejang rauh sira. Ia ngomong anu agi-agi pepalang nyai. Ning Ayu. Bangun di déwa. Wah. Ada ngajak apa? Iban cingak di tetamanan, cingak liu ada tamu lilin. Ada lakar ngrina mangda satu. Sira Ramaya Bapa, Sipraya Madéwa Sraya, itu di utamaning mananda. Yén ora ada tangkil yén mencoba.